Setlhabelo ke ditlhong ko o tswang ko teng. Setlhabelo ke ditlhong ko o bonetsweng teng. Mme yo go tsetseng yo ke mmago, ga se girlfriend ya gago. Re yo go tsetseng yo ke rrago, ga se boyfriend ya gago. Ene go le ko o bonetsweng ko teng ke kwa ga lona, ga se kwa ga gago. Ga go na le seo se tshwanetseng batho ba se itse ka gore ke gore golo ko ke kwa ga lona, ga se kwa ga gago. Ene le wena wa tshwanela go tlhabela ke ditlhong ko. Ga nne re le batho re ne re itlhophela gore re bonelwe kae, e ka bo sa choose gore o bo bonetse ko o bonetsweng ko teng. Mare because ha re kgone go tlhopha ko re bonelwang ko teng, ha wa eletsa o tlhophile, but Modimo ke ena go tlhophetseng gore o bonelwe ko. Yaanong leboga Modimo gore e bo o bonetse ko. There is a reason why o bo bonetse ko. There is a purpose why e bo o bonetse ko. Be it mo teng ga mokhukhu, be it mo ntlong ya mmu, kana mo yone RDP eo, ha se kwa ga gago, ke kwa ga lona. Wena se o tshwanetseng ke go se itse fela ke gore ha wa tshwanela go swela moo. It is your responsibility. O feletse o change-ile seemo sa kwa ga lona. O feletse o change-ile tebego ya kwa ga lona. Bereka ngwana kwa gae, emelela ka dinao, o bereke. Ha gona motho o tlong go go berekela mo botshelong, ke wena o tshwanetseng ke go iperekela. Ha ile go santse o batla dipuo tsa batho bao, dula hatshe. Mara o sa batle dipuo tsa batho bao, bereka. Mare o itse gape gore o santse ntse wa go di kry-a. Dipuo mo botshelong ha di fele ngwana batho. Dipuo mo botshelong ha di fele. Go ko ke kwa ga lona, e seng kwa ga gago. Ke a leboga.